Koordenadór Rezidente Nasoins Unidas, ONU, iha Timor-Leste, Funmi Balogun, hala'o sorumutu no aproveita tempu hodi kongratula Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Enkontru koordenadór ONU iha Timor-Leste ho Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hanesan enkontru dahuluk hafoin eleita sai Prezidente Parlamentu Nasionál, kuarta-feira loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Hafoin remata enkontru, koordenadór ONU iha Timor-Leste Balogun sente kontente tanba bele hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál no kongratula Fernanda Lay ne'ebé eleita hanesan feto dahuluk sai Prezidente Parlamentu Nasionál. Tuir Balogun, Prezidente Parlamentu Nasionál reprezentante direitu, mentór no mós sai modelu ba feto sira iha Timor-Leste, ne'ebé bele haree sira-nia líder no aproveita hanesan oportunidade di'ak hodi partisipa iha polítika. Iha enkontru ne'e, sira mós ko'alia kona-ba oportunidade hotu ne'ebé Parlamentu iha, inklui funsaun fiskalizasaun nian, asegura katak oinsá maka governu bele kumpre ninia promesa durante kampaña eleitorál. Portantu, PNUD fó apoiu ba Parlamentu Nasionál durante tinan hirak ne'e, la'ós de'it atu hametin ninia kapasidade, maibé mós funsaun fiskalizasaun atu asegura katak governu gasta osan ho maneira ne'ebé loos, ne'ebé fó benefísiu ba Timor-Leste. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, ho nia estrutura Meza Parlamentu Nasionál, sei lidera durante tinan 5 mandatu, husi 2023 to'o tinan 2028. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.